seorang pas naik tangga di mall di bawah barangnya, maka baju singlet pulang. Seorang di atas, orangnya di bawah. Pas di atas pengguru bisa juga seorang rahatan hendak naik di tangga lep itu eskalator, orangnya di atas beindrok handap. Ayo kayak Pak, apa kita lihat? Hen guru haji Jakarta bisa jaga mata ajar kayak apa? Kapuhunan juga pian. Betul hok marite tetap kita lihat juga. Han di mapaleh. Ayo wae. Asa jangan mencangangi bakurinah aja tah. Mun tacangangi kan tuh rajaki ngarannya. Biar tak tasulisihan kayak ini. Udah bakuleng ya lagi rajaki itu ada bapak. Karena lalu pulang dihiga tagipak pulang, talihat pulang rajaki pulang. Tapi mun bakurinah membuliki asa kada puas tadi jangan ada dibuliki bahasa. Nah, lain itu dosa dah. Maka kawa pian gini kira-kira samai juga. Ngaleh jaga mata weh ini ngaleh apa bibinian weh ini liwar. Apalagi nak tujuh main TikTok. Dah pasti dah di TikTok tuh banyak anak ada karuan tampoh. Maka bening-bening barang di TikTok ya Allah. Kenapa berataan lampunya menyala nang di filternya itu nah. Filter lampunya tuh menyala cucu kayak mencaronong muha berataan. Muha ulun nih nang hirang-hirang kayak ini. Bawa ba TikTok nyalakan lampunya putih muha ulun jadinya. Malah je guru Yanur baputih mungol filter tahu lah. Ada putih kada editan hen wayah ini zaman ndak wae. Makanya pian jangan tertipu lah bungas binian di HP itu jangan tertipu. Ma aja bungasnya sidin mahabang patok wayah ini. Iya bu habang patok di situ mencerunong bibir. Coba berhadapan biru. Jangan tertipu lawan penampilan di HP, jangan. Ini zaman pencitraan pian. Alih nang hirang bisa diulah jadi putih, nang putih hendak diulah jadi apa-apa bisa. Ulun nang kada bejabis nih, pasangi jabis palsu. Sini nah, pasangi nang anuan yang inta brewok. Sini nah, wah guru Yanur brewok ajar. Oh ya apa kasih dinumbuhakan filter? Nah, ngapa? Ngalih HP wah inilah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد فقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى. Al-Imam At-Tabrani meriwayatkan hadis dari Abu Umamah radhiyallahu anhu. Ayyuma nashin nasha'a fi talabil ilmi wal ibadati hatta yakbura a'tahu Allahu yawmal qiyamati thawab 72 siddiqan. Siapa yang tumbuh dewasa di dalam menuntut ilmu dan beribadah sehingga ia menjadi tua, niscaya Allah akan mengaruniainya pahala 72 orang siddiq. Orang yang mulai lagi halus gawiannya sampai inya tumbuh dewasa, gawiannya nih ilmu amal, ilmu ibadah, ilmu amal, ilmu ibadah, itu aja gawiannya. Nah maka orang ini diberikan Tuhan pahala karena di hari kiamat menempati seperti pahala yang didapatkan 72 orang siddiq.
siddiqin, bubuhan orang-orang yang siddiqin, pangkatnya sangat tinggi. Inilah orang-orang siddiq ini. Kelas-kelas bubuhan wali-wali tinggi makomnya. Nah 72 orang siddiq itu bisa didapati oleh orang nang mulai lagi anom gawiannya ilmu amal sampai inya Tuhan. Mudahan diberi Tuhan taufik lawan kita barataan. Kawa kita nih berkecimpung dalam ilmu dan dalam amal. Itu aja gawian kita banyak itu aja, ilmu amal itu aja. Jangan terlalu banyak ngurusi orang hidup nih. Ngurusi orang kada ada guna juga, berdosa iya. Nang diurusi dapat pahalanya. Or diurusi orang aja. Kita nama urusi berdosa. Jangan mau urusi orang lah, terlalu mau urusi orang ada rami. Diri seorang aja ada bakat untungan mau urusi nah. Nah mau urusi orang pulang ya Pak. Ibnu Najjar meriwayatkan hadis dari Anas radhiyallahu anhu. Al-ulama'u warasatul anbiya yuhibbuhum ahlus sama wa yaghfiru lahumul hitanu fil bahri idza matu ila yaumil qiyamah. Ulama adalah pewaris para nabi. Mereka dicintai oleh penghuni langit. Orang-orang alim itu dicintai oleh penghuni langit. Siapa penghuni langit? Ya bubuhan malaikat. Penghuni langit ngarannya Arash, apa-apa nak ada di langit, ada suah naik ke langit bang. Jadi kita tapi tahu kisah di langit. Utamanya malaikat tuh cinta kepada orang-orang alim, cinta malaikat. Dan ikan-ikan di laut memohonkan ampunan untuk mereka apabila mereka mati sampai pada hari kiamat. Orang alim dipintakan ampun oleh iwak. Iwak di mana-mana minta akan ampun gesan orang alim, gesan orang nambah ilmu. Maksudnya teh, bilainya mati iwak memintakan ampun. Sampai hari kiamat dipintakan ampun oleh iwak. Nah ini kabar gembira gesan orang nambah ilmu. Mun pian hendak dapat nang ini, rajin-rajinlah menuntut ilmu. Dapat juga pian beilmu tuh ngarannya alim karena beilmu. Imam Al-Bukhari meriwayatkan hadis dari Muawiyah radhiyallahu anhu, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Orang yang dikehendaki oleh Allah akan menjadi baik, niscaya dikaruniainya pemahaman dalam bidang agama. Bahasa kitanya mun Tuhan bakahandak baik, kita nih dikehendaki sidin jadi orang yang tergolong dalam kebaikan, jalannya pasti dipahamkan sidin dalam urusan agama. Lalu hati tagarete hendak sekolah pesantren jaga kakak anak nih, lalu hati tagarete hendak duduk di majelis ta'lim, itu pertanda Tuhan menghendaki kita jadi orang baik. Lalu mau duduk ke majelis, asalnya memang kada tapi nyaman bang duduk di majelis tuh, asa risih, asa ditiringi orang di muha aja. Apa awak seumur hidup di suah majelis yo, tiba-tiba hati tageretek hendak ke majelis, duduk di majelis. Walaupun duduk pertama kada nyaman, kemudian merasa nikmat, merasa nyaman, akhirnya majelis ini jadi kebutuhan, bukan hanya sekedar agenda kayak apa, tapi kebutuhan. Seakan-akan ini majelis ini nang kayak nasi wajib gesen kita makan, jadi kebutuhan kita, keperluan utama kita. Nah bisa itu merasa diri kita nih amun hidup kada paham-paham lawan agama, pertanda apa? Kan di sini Nabi madahine orang nang dikehendaki Tuhan dapat kebaikan, jalannya dipahamakan sidin lawan agama.
Babalikannya bang, mun kada paham lawan agama berarti Tuhan kada mahandaki inya nih baik. Pahamannya apa mun kada baik tak bisa paham seorang dosa gini sambat. Nah alhamdulillah benar pian lamunnya Tuhan menolongi kawa kita nih hadir di majelis, kawa talinga nih mau bededengar, mau hatimbul beduduk, untung benar kada barataan orang nang kawa kayak itu, kada barataan orang nang kawa kayak itu. Nah makanya bersyukur bagi kita nang sudah ditakdirkan Tuhan mau hadir di majelis, bersyukur, barakat bersyukur, mudahan diistiqomahkan sampai akhir hayat. Nang mana belum tageritek hatinya, belum tabuka hatinya untuk hadir majelis, kita doakan mudahan Allah Ta'ala mempercepat terbuka hatinya agar mau menuntut ilmu agama. Nah kayak itu lagi tetamu kakawanan, aku aja kawan dede lalu hati terbuka hendak hadir di majelis, mudahan kawannya ikam lakas hati terbuka hadir di majelis. Doakan, jangan ditumpalak. Wah kau nih Tuhannya awak kada juga taliur nak ke majelis, ya apalagi awak nambau tanah tuh kayak ini juga masih. Jangan, tapi didoakan. Mudahan kawan mudahan mau anu iringi aku nah, aku malam anu kena di sini nih kita nih malam Rabu nih ini aja lagi nah, kena berpindah kita malam Ahad, iyalah anjir berpindah rasanya malam Rabu nih ini aja kena berpindah jar malam Ahad tapi imbah maghrib juga kita kada imbah isya kada ujar dah malah rencana tuh kayak itu nah dipindah aja. Nah kena malam anu di sini, malam anu di anu itu nah. Men misalnya tapa imbaigin wan guru bahid kada apa-apa, maghrib di sini, hulo mbah isya kesanaan, ulun gin ke sana. Nah jadi pas senang orang sudah adzan isya kita sembahyangan kesanaan lagi tulakan. Hantam kamat aja langsung lah, jadi sembahyangan langsung baju putih pin berita anda. Nah jadi mbah turunan sini langsung aja kesanaan. Jadi ulun kawa juga dapat di sini ulun majar, kesana ulun belajar. Nah kayak itu. Jadi sekali merengkuh dayung 2-3 pulau terlampaui. Kayak itu. Selalu menyalalu. Menyapian hakun nah, mengkada hakun deh jadi. Ulun aja nah anak majar pian dah akon dilajari percuma pulalau sorangan kayak orang gila. Nah, harus ada juga namandang hari ada wakatnya. Imam At-Tabrani dan Al-Baihaqi meriwayatkan hadis dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu, ma ubidallahu bi syai'in afdalu minal fiqhi fid din wala faqihun wahidun asyaddu ala syaitani min alfi abidin walikulli syai'in imadun wa imadu hadzal dini al-fiqhu. Tiada jalan yang lebih baik untuk menyembah Allah melebihi pemahaman dalam bidang agama. Jalan yang paling baik itu sudah paham dalam urusan agama. Ya, bila paham urusan agama itu kada batahata salah. Karena itu nanti kehendaki Tuhan. Syariat sidin diunjuk sidin lawan Rasulullah. Rasulullah kemudian menyampaikan turun temurun sampai kepada kita. Paham kita urusan di situ? Bah, ada kisah tuh bang, luar biasa. Seseorang yang pakih itu alim di bidang agama, lebih berat bagi syaitan dibanding 1000 abid ahli ibadat. Seikung orang alim, nang bujur-bujur alim, lebih uyuh bagi syaitan untuk mencelakakannya ketimbang 1000 orang ahli ibadah. Apalagi beribadah tuh dasar kada ada ilmunya lalu lah. Makinnya nyaman banget syaitan menjantik sedikit aja ndagoi rabah. Sedangkan ahli ibadah yang ada ilmunya tapi tidak sedalam ilmu si alim, itu nyaman syaitan marabahkan. Nyaman benar.
tahu inya syarat menyarat ibadah nih, rukun marukun tahu, syarat sah syarat wajib inya tahu beredan, tapi ilmunya tidak sedalam penguasaan ilmu si alim. Beribadatnya nyaman banget syaitan menggetil tuh sekali ya, takut jantik syaitan rabah dah. Apalagi beribadat kadada lalu ilmunya. Coba bayangkan bian, beribadat kadada ilmunya tuh kayak apa? Beribadat nang hanya ujaran umpat kambing tumbur, bahkan ditakuni pun kada tahu jawabannya. Sembahyang tuh rukuk tuh rukun kakada kah? Kada tahu aja nya. Aku kada tahu rukuk tuh rukun kakada kah? Tidak tuh rukun kakada, ngarannya gini aku kada bisa nyambet. Bila orang babungkuk 4 bungkuk, orang bacagat 4 cagat, orang betungging 4 betungging, kada tahu kisah aku rukun apa kada. Nah itu kan karena bungol, orang bungol itu kada faham masalah gawian ibadat nih, kada mengartinya. Sama ulun kisahkan Ramadan kan, dikirainya pembatal puasa tuh cuman makan lawan minum, berhubungan dua laki bini, ada apa? Ada orang kayak itu hari-hari betutoy mbah sembahyang subuh, han kayak apa? Malam kada beliur, lapah jawab mengantok hendak guring, subuh tenaga sahur kan masih ada, caget taros barang betutoy mbah sembahyang subuh, kada batal aja nya. Nang batal tuh ya makannya minum, betutoy kada, kan bungol ngarannya, kada mengaji ilmu agama, kada mengaji. Nah ayolah sadar kita berataan, kita ini diam di Banjar, kita ini berdiam di Kalimantan Selatan, banyak tuan guru, banyak majelis ta'lim, amun kita bungol masalah ilmu agama itu maka kesalahan dibebankan kepada diri kita, bukan kepada siapa-siapa. Karena disebut dalam kitab Taqriratus Sadidah itu, bungol yang ditoleransi cuma ada 2, bungol nang dimaafkan cuma ada 2. Satu, orang nih hanya masuk Islam, mun inya kada tahu dimaafkan. Kenapa ikam sembahyang nang kayak ini? Aku kada tahu aja nya. Kenapa kada tahu? Aku hanya masuk Islam, kada apa-apa, itu dimaafkan. Yang kedua, orang nih hidup memang jauh dari ulama, menunti ituan guru aja main bahari-hari, berjalan misalnya orang ini berdiam di tengah hutan jauh lawan tuan guru, kada tahu dihukum, dimaafkan. Lah kalau kita diam di Handil Bakti, Ustadz Nasrullah di Handil Bakti, guru-guru lain banyak di Handil Bakti, kita berdiam di Banjar, sing banyakkan tuan guru, sing banyakkan majelis. Kenapa kita kada tahu dihukum? Di mana kita berdiam? Kemana pas orang majelis kita ada di mana? Pas orang bamajelis ilmu kita menggawin apa? Dunia hajakah nanti harus kita sasahin kadadakah menyediakan waktu gasan akhirat? Silahkan menyasahi dunia, tapi bagi dong waktu untuk akhirat harus ada. Karena nang kita tuju nih akhirat, dunia nih cuma singgah satu mat. Ibaratnya orang di apa namanya di taksi itu, dunia nih cuma terminal aja, singgah satu mat di terminal, imbah itu jalan lagi melanjutkan perjalanan kemana tujuan kita. Nah nang satu mat ini ayo kita sadar diri begematan kayak itu. Nah tuan gurunya ada aja, seorang nama nuntut pulang hakun kakada kah? Nah dintut tah. Semuanya kembali kepada hidayah dan taufik Tuhan lah. Mun Tuhan memberi hidayah taufik, kawaam minya bagarak ke majelis, biar majelis dihiga luang burit. Mun Tuhan kada munjuki taufik, kada pacang hadir. Betatai rumah wan tuan guru, betatai rumah lawan majelis, ya kada turun. Napa jurang maka kada menuntut, kada ditebuka hati aku jah. Han, kayak apa kisah dihiga luang burit, bandak majelis lagi kayak apa? Tinggal artinya menyubalah sudah ham, tapi nya kada terbuka hati.
Nanti Bapak ya, semuanya kembali kepada taufik hidayah Allah. Ada lah guru aja orang higa majelis kada mau ke majelis banyak. Bahkan nanti higa majelis rancak mahwalan nih tuan guru. Nah, napa-napakah dipalarakan. Tuan guru hendak bermajelisan, kehendak tuan guru ini mun jamaahnya kada muat minjam pang palatar seorang. Dah mau, noh dipagar pelatar. Habis pagar mati. Minjam pang tuan guru jaka kawa ditatarangiakan lampunya. Matiinya siapa? Hakun bekadep nah dibaliknya kilometernya. Ada juga jamaah si guru nih tadi duduk di pelatar tadi diusirnya. Sana aja ambil pelatar ko lain majelis itu. Sampok tuh rumah tuan guru. Ada aja lah guru orang kayak itu. Mah hakun cari ada Aku mencari ada Nah, dan memang lumrah bang, lumrah nang mendatangi Ka'bah itu paling banyak orang jauh. Ka'bah itu didatangi paling banyak orang jauh. Mun dikalkulasikan nang paling banyak ya orang jauh nang mendatanginya. Orang-orang Parak pang datang juga cuma sedikit. Nang banyak di orang jauh. Nah begitu pula tuan-tuan guru nang banyak mengambil berkat banyak orang jauh. Bahkan yang lebih parah orang Parak cenderung memusuhi kan kayak ini nang ngalihnya nek. Nabi waktu di Mekah dimusuhi kada? Musuhi. Padahal Nabi lahir di Mekah kada? Nabi lahir di Mekah, asli Mekah, tumbuh di Mekah. Keturunan orang Quraisy. Apa kurangnya Nabi Muhammad? Sifat sidin bagus, kada bisa mahwal orang. Pas sidin menyampaikan ajaran Allah, mulai dah siapa nama musuhi? Orang Makkah. Nang ambil berkat pang, nang bekahandak benar Nabi itu datang ke tempatnya siapa? Orang Madinah. Andaikan Nabi Muhammad hakunlah di wadah kita, jakanya Nabi hakun berdiam di kampung kita. Jakanya Nabi hakon berdiam ayuha kita bapa pokoknya kita hakon berbagi asal Nabi berdiaman di sini. Orang Madinah kayak itu. Ujung-ujungnya apa? Ujung-ujungnya Nabi tak ke Madinah juga. Diperintah Tuhan hijrah. Orang Madinah himbongnya menyambut Nabi datang. Orang Makkah nabinya cungkung-cungkung berdiam malah disia-siakan. Orang Madinah nang jauh ratusan kilometer. 5 jam perjalanan kita pakai bis, 2,5 jam kita naik kereta cepat wayah ini. Mulai Madinah ke Mekah. Berapa hari berjalan ke Madinah itu? 500-an kilometer. Jauh. Orang Madinah nang jauh mengidam-idamkan Nabi Muhammad berdiam di Madinah. Orang Makkah nang diunjuki Nabi cungkung-cungkung ya kada syukur. Suruh Tuhan pindah ke Madinah Muhammad pindah Rasulullah ke Madinah. Apa ada lagi? Akhirnya Islam itu mulai berkembang saat Nabi ada di Madinah. Mulailah Nabi menghimpun kekuatan. Mulai Nabi memiliki pengikut banyak sampai nama 40-an ribu. Nabi pun melaksanakan Fathu Makkah. Idza jaa nasrullahi wal fath. Ketika sudah datang pertolongan Allah dan kemenangan, wara'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Engkau Muhammad melihat bagaimana manusia berbondong-bondong masuk ke dalam Islam. Tapi proses disariki orang kampung dulu, dihualani orang kampung dulu, dimuari oleh orang kampung dulu. Sudah sidinnya hijrah, hanya ram orang-orang Makkah itu ada nama mau empat. Dan itu proses ya. Nah, banyak tuh tuan guru nang kayak itu banyak tuan guru nang jalannya mirip sama Nabi itu banyak. Di kampungnya kan dihirani orang, di kampung sidin kada dihirani orang. Tapi orang jauh mau ambil berkat lawan sidin. Orang kampung kada melihat di berkat itu. Orang jauh mau ambil ilmu sidin, orang kampung kada peduli. Masa bodoh orang kampung. Itu imbah sidin berpindah hanyaram orang kampung ni pindah gerunum. Nah tu ampun kami tak tu lahir bahari di kampung kami, tu
itu gandal di kampung kami, sekolah wadah kami sudah sidin sukses hanya rumah aku pas lagi sidin maniti jalan orang kada peduli sakit dan nyamanan tetesan air mata sabat malam sakit dihualani orang. Nah kayak itu kebanyakan, dan memang jalan Rasulullah tuh kayak itu dihualani oleh orang Makkah, orang Madinah namanya nyambutnya sudah mulai jaya sidin bebulek sidin ke Makkah pulang hanyarem orang Makkah Nabi nama mau empate, tapi Nabi berdiamlah di Makkah kada ke Madinah juga. Ninto. Walaupun tanah suci Mekah itu tanah suci kita nang nomor 1 karena adanya Baitullah di situ, tapi keberkahan tanah Madinah 2 kali lipat dipintakan oleh Rasulullah keberkahannya. Nah makanya Madinah tuh berberkat benar pian. Ya Allah. Nyaman lah orang jadi tuan guru syariki orang di kampung. Kadanya nyamanan. Itu. Uyuh pian. Dan banyak kita melihat guru-guru nah kayak itu banyak bener. Lagi di kampung sidin di Hualane betajak sidin majelis di benua lain jauh di kabupaten lain sukses sidin betajak majelis di kabupaten lain hanyar sidin najak majelis di benua sidin tadudi betajak majelis di benua itu tadudi tadahulu najak di benua orang tajak hulu di benua orang hanyar ke benua seorang. Kenapa di benua seorang Hualani orang bahari itu banyak guru-guru kita nak itu. Ada yang sampai pindah sekali sih din, kada lagi diam di kampung tuh, dasar pindah sama sekali. Kada lagi nah artinya bebulik tuh. Ada juga yang bebulik, betajak di lain tapi bebulik tetap maajar di benua lain tapi tetap bulik ke rumah nah ada di kampung. Ada juga kayak itu. Ada nah hijrah sama sekali, lawan awaknya, lawan hartanya habis dibawai. Kada lagi sih din nang berdiam di benua seorang. Sukses melewati hijrah tadi. Dah kembali ke pembahasan. Segala sesuatu itu ada tiangnya, tiap-tiap sesuatu ada tiangnya, dan tiangnya agama itu adalah ilmu fikih. Ilmu fikih ini termasuk tiang agama yang paling kuat. Kita kada paham urusan fikih, agama kita camuh, asli camuh. Napa hukum bercampur aduk, kada mengerti nih urusan hukum tuh kada mengerti. Nah makanya yang paling nyaman tuh dasar paham juga ilmu agama. Nah himbauan ulun nah mun pian bisi anak bertiga minimal seikung nang bujur-bujur disekolahkan ilmu agama. Ayuhan nang 2 tuh hendak sekolah umum tapi tetap diarahkan ke majelis malamnya, tapi kan inya hendak umum kada mungkin kalau pian ketiganya sekolah agama. Mun ketiganya sekolah agama bagus lagi, tapi kan misalnya pilihan ya paling kada seikong nang tugul spesial ilmu agama. Ibarat pian bisi anak bibini bertiga seikong barang nang dikawini oleh orang alim, cari kakanakan lulusan pondok. Nah aku nih anak nomor 3 nih 2 adalah bisi Minanto aku nih nang seikong kepala baung, nang seikong kepala tauman cukup aku dijisidin kepala baungan kepala tauman nih. Aku nang ketiga hendak nang ketujuh mengatik tasbih, hendak nang betape, hendak nang bebulang, hendak nang kopiah. Artinya paham ilmu agama cukup dah nang 2 tadi kepala baung kepala tauman. Anakku pembungsunya jasidin harus kulakiakan wan orang nang bujur-bujur paham ilmu agama. Nah cari ya pondok manakah, pondok banyak aja. Nah ini lulusan pondok pondok pahamnya ilmu agama. Nah ikam hendaklah toh lawan anakku, ikam bila lawan anakku kumudali hendak kejarnya. Nyaman banget nang itu mintuha memudali ya. Nah ulun kada ada berduit Pak Haji kayak apa melamar anak pian kada perlu duit, ikam seapa ada haji ikam mampu memberi kami terima. Urusan menukarkan ranjang kasur lamari malamari aku berataan, bahkan rumah sudah kusadiakan, toko sudah kusadiakan, tinggal ikam haja lagi nang imami anakku. Nyamannya mau ada kayak itu kisah aja bang inilah
Oh menya ada tuh hiih kadada tuh bilang dasar banyak kadadanya. Hen nyaman mun ditawari kayak itu leh, ditawari kayak itu nyaman benar. Ada kali orang nawari kayak itu, ada cuma kada banyak, ada cuma kada banyak kayak itu nah. Mulun kada suah bang ditawari orang belum, sampai hari ini ada suah belum orang menawari nah. Ando guru wae pian mun anak ulun nah anu nih toko udah ada dede bang sampai hari ini dede. Masalahnya orang kada wani manawari itu nah, masalahnya orang kada wani manawari ulun. Apa batawari guru tuh jarnya sudah babini juga jar. Nah itu pang masalahnya. Ya Allah ya Rabb. Mana tadi ya? Ibnu Najjar meriwayatkan hadis. Ibnu Najjar meriwayatkan hadis dari Muhammad bin Ali radhiyallahu an. Raq'atani min alimin afdalu min 70 raq'atan min ghairi alim. 2 rakaat yang dilakukan oleh orang yang alim lebih utama dibanding 70 rakaat dari orang yang tidak alim. Nah, dintu bandingannya lah. Si alim sembahyang 2 rakaat, nang aaliman sembahyang 70. Gencang na alim tadi. Nah sama nang alim tadi 2 rakaat janggit sidin. Kan makanya nyaman alim juga berbungol leh. Serbujur. Sama orang kawin tuh leh, kayak itu juga 2 rakaat orang kawin lebih utama dari 70 kali lipat dibanding 6 bujang. Di orang bujang sembahyang 70 nang kawin sembahyang 2 rakaat sama imbangannya. Nah makanya nang bujang nih lah kasiha bahwa guru ini nyaman nih menyuruh aja duitnya guru aja. Ya Allah nyaman orang kawin juga bang, pahala gonol orang kawin nilai, tapi banyak juga tanggung jawab pian orang kawin ini banyak. Artinya kawin itu bila sudah mengatakan ulun tarima menikahinya, nafkahnya dipikirkan, makanannya, bajunya, rumahnya, mbah itu nafkah batinnya, melayaninya, mbah itu napa lagi kita pendidikannya. Jangan bini satayohnya dididik bini itu. Kewajiban laki itu mendidik bini itu. Jangan tahu nak kawin aja pian. Mendidik bini kewajiban pian. Kena anak tanggung jawab pulang didik anak ya. Mau apa anak tuh na imbah nang lahir lah takan aja kakak itu bisa nyegendal sorangan jar. Udah mau ada tanggung jawab. Ada tanggung jawab mendidik anak kewajiban pulang. Nah bertambah pulang jadi orang kawin tuh banyak tanggungan, banyak tanggungan si lalakian nih banyak tanggungan. Apalagi banyak bisi bini, aduh hai banyak lagi tanggung jawab pian. Nah makanya kadang nyamanan orang banyak bisi bini itu. Jadi yang sudah berniat ingin membanyaki bini stop sampai di sini. Karena orang banyak bisi bini itu banyak tanggung jawab. Nah, bagi pian nang kada sanggup kada usah mencoba-coba. Jangan coba-coba, artinya bebini banyak tuh nyaman. Jangan kayak itu, kada nyaman, banyak tanggung jawabnya. Bini 1 diperhatikan, bini 2 diperhatikan, bini 3 diperhatikan. Sekong hendak duit, seorang lah kada berduit, kada minek lah. Bini pertama nakal misalnya, bini kedua sedikit nakal, bini ketiga liwar nakal. Nah kayak apa mendidik? Minik pian mendidik, kadanya nyamanan. Lapah lah. Nah cucuk aja bang Tuhan berucap fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah, mun ikam kada kawa adil seikong gin mayuai. Karena lapah pian. Orangnya nang kawa adil tuh orangnya. Uyuh benar uyuh. Jadi urung kan aja niat pian mau hendak babini banyak mulai malam hari ini. Lapah. Babini banyak tuh lapah.
Coba lu guru aja, jangan dicoba-coba, lapah. Lapah itu. Tapi banyaklah pahala guru aja orang bebini banyak tuh. Kira banyak kayak kok. Soalnya banyak tanggung jawab ya. Banyak tanggung jawab kira-kira banyak kayak pahala atau banyak kewajiban nih. Allah sakit kena. Abu Nuaim dan Al-Khatib meriwayatkan hadis dari Abu Hurairah radhiyallahu an. Khiyaru ummati ulama'uha, khairu ulamaiha ruhama'uha. Ala wa innallaha ta'ala la yaghfiru lil alim arba'ina dhanban qabla an yaghfira lil jahil dhanban wahidan. Ala wa innal alimar rahima yaji'u yaumal qiyamati wa inna nurahu qad adaa yamshi fih ma bainal masyriq wal maghrib kama yadhi'ul kawkabud durri. Orang-orang terbaik dari umatku adalah ulamanya. Jar Nabi nih, yang terbaik di antara umatku orang alim. Sebaik-baik ulamanya adalah yang bersifat pengasih. Ulama nang paling baik nang berisi sifat pengasih penyayang. Awan orang lain santun, lawan nang tuha hormat, lawan nang anom menghargai, lawan kakanakan menyayangi. Itu orang alim, pengasih penyayang. Siapapun tamu yang datang tidak dibeda-bedakan. Beliau menghormati, beliau menjamunya. Nang mengundang siapapun beliau kabulkan asal beliau mampu. Siapa nang terdahulu dan sesuai rute perjalanan sidin diterima sidin aja. Siapapun itu orangnya, kada bapilih sidin. Namunnya bapilih kan itu kada penyayang ngarannya. Nang diterima nang sugihnya aja. Nang ada berduit kada diterima. Nang diterima nang bisi jabatan aja. Rakyat jelata kada diterima, luput juga. Semuaan diayomi sidin, semuaan disayangi sidin selama sidin ada waktu dan sesuai rute perjalanan sidin. Sidin kawa, sidin sehat, dikabulakan sidin. Amunnya dasar sidin kada kawa aja, pasang jahat pun sidin. Ngalih bangetnya nemu undang sidin nih ya. Tuhuk nih coba pada ada denang tambus. Kayak apa anak tambus, lamunnya jalurnya hibak. Macet, jalurnya masih macet. Ada mau tambus, Bang. Kada kawal lalu jar, kami hendak menyalang-nyalang aja kada kawal menyalang tuh kada nyaman. Orang nih spesial de jadwal seorang menyalang, mana nyaman bebuka-buka nang kakak itu. Mbah tuntong sini buka. Kehendak panitia tuh adalah bercengkerama dulu lawan situan guru nih. Ada ramah tamah dulu. Kadang artinya mbah tuntong sini blok langsung pulang buka. Kadang itu kada nyaman kayak itu. Kita kada hendak nang kayak itu tuh lah. Ada rami yang kayak itu. Nah, nomor sifat penyayang, pengasih penyayang itu yang paling baik. Sebaik-baik ulamanya umat Nabi Muhammad. Ketahuilah bahwa sesungguhnya Allah Ta'ala mengaruniakan ampunan kepada seorang alim sebanyak 40 dosa sebelum mengampuni satu dosa kepada orang yang bodoh. Orang alim 40 buting dosa diampuni Tuhan lebih dulu ketimbang Tuhan mengampuni satu dosa kepada orang yang bodoh. Artinya orang alim ini lakas dapat ampunan dari Allah. Si alim ini tahu juga caranya bertobat, caranya menghapus dosanya tahu, kan nyaman benar dah. Ibarat inya tajatuh juga dalam dosa, lakas benarnya bebulik. Bisa lah guru orang alim berbuat dosa. Orang alim ini manusia tahulah. Orang alim ada nilai nabi. Orang alim, kelas-kelas alim ini manusia. Bisa lah tahilap, bisa bener. Pian bang guru rencakai.
rancak kayak hilap na ngapakah mata lang alih benar menjaga alih jaga bah ulun aku aja ngaku aja ulun kada munafik kada alih jaga mata nih weh ini tiring ke kanan harat barang tiring ke kiri malining barang tiring ke hadapan ya Allah kulih ke belakang harat juga barang kiri kanan muka belakang di bawah pengguru ada aja juga di bawah seorang pas naik tangga di mall di bawah barangnya maka baju singlet pulang seorang di atas orangnya di bawah pas di atas pengguru bisa juga seorang rahatan hendak naik di tangga lep itu eskalator orangnya di atas beindrok handap kayak pak apa kada lihat guru haji jangan bisa jaga mata ajar kayak apa kapuhunan juga pian betul hok marite tetap kita lihat juga di mapaleh ayo asa jangan mencangangi bakurinah aja tah mun cangangi kan tuh rajaki ngarannya biar tak tasulisihan kayak ini udah bakuleng ya lagi rajaki itu ada bapak karena lalu pulang dihiga tagipak pulang talihat pulang rajaki pulang tapi mun bakurinah membuliki asa kada puas tadi jangan ada dibuliki bahasa nah lain itu dosa dah makanya kawa pian gini kira samai juga ngalih jaga mata weh ini ngalih apa bibinian weh ini liwar apalagi nak tujuh main TikTok dah pasti dah di TikTok tuh banyak anak ada karuan tampoh maka bening-bening barang di TikTok ya Allah kenapa berataan lampunya menyala nang di filternya itu nah filter lampunya tuh menyala cucu kayak mencarunong muha berataan muha ulun nih nang hirang-hirang kayak ini bawa be TikTok nyalakan lampunya putih muha ulun jadinya malah ji guru Yanur beputih mungol filter tahu lah ada putih kada editan wayah ini zaman ndak makanya pian jangan tertipu lah bungas binian di HP itu jangan tertipu aja bungasnya sidin mahabang patok wayah ini iya bu habang patok di situ mencerunong bibir coba berhadapan biru jangan tertipu lawan penampilan di HP jangan ini zaman pencitraan pian alih nang hirang bisa diulah jadi putih nang putih hendak diulah jadi apa-apa bisa ulun nang kada bejabis nih pasangi jabis palsu sini pasangi nang anuan yang inta brewok sini wah guru Yanur brewok ajar ya apa kasih dinumbuhakan filter ngapa ngalih HP wah inilah ketahuilah bahwa seorang alim yang pengasih akan datang pada hari kiamat yang mana cahayanya akan menerangi jalannya sampai antara penjuru timur dengan penjuru barat itu orang alim pengasih bagaikan bintang terang yang bercahaya. Imam Ad-Dailami meriwayatkan hadis dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, "Idza matal alimu sawwarallahu ilmahu fi qabrih yu'nisuhu ila yaumil qiyamah wa yadra'u anhu hawamal ard." Apabila telah wafat seorang alim, maka Allah akan menjelmakan ilmunya di kuburnya, menghiburnya hingga hari kiamat, dan menyingkir darinya segala binatang tanah. Nah itu orang alim. Orang alim ini bila mati, ilmunya dijadikan Tuhan gasan penghibur. Bisa jadi diumpamakan ilmu itu dijadikan bini, ilmu itu dijadikan penghibur di dalam kubur. Nah itu orang alim. Bila ia mati, ilmunya ini pulang menyingkirkan daripada segala macam binatang-binatang tanah.
cacing kada memakan lawan sidin, ulat ma ulat kada wani baparak lawan sidin. Kenapa? Sidin mati membawa ilmu. Nah, itu orang alim tak. Di Halabiu ada tuan guru ngarannya muallim tuan guru Kiai Haji Muhammad Arfan. Subhanallah, ini orang alim di Rantau Karau, andakannya di Halabiu tak. 40 tahun wafat, ditabuk makomnya karena makom beliau ini rasanya kebanjiran terus. Itu rawan dengan, ada salah, itulah rawan dengan banjir. Dipindah makomnya, dinaikkan ke atas, dinaikkan ke atas makomnya. Ternyata apa? 40 tahun, jangankan awaknya, kacinya kada hancur. Itu di Rantau Karau, di Halabiu. Tuan guru Kiai Haji Muhammad Arfan ngarannya. 40 tahun. 40 tahun manusia tuh sebulan jadi tanah bau buruk, proses penghancuran mulai sebulan, setahun jamin hancur. Tak tinggal tulang belulang aja bila setahun tok, bisa tulang aja lagi, bisa habu rata tinggal setahun. Ini 40 tahun, 40 tahun masih utuh, jangankan awak sidin hancur, kain kacinya sedikit pun kada ada hancur. Tarandam banyu tak? Coba bayangkan, kenapa bisa seperti itu? Nih ilmu ini maulah nang mengganggu-ganggu ini kada kau baparak, utuh jasadnya. Neta. Mun wadah ulun alhamdulillah ada juga. Nah artinya sidin to lalakian mati, alhamdulillah jasadnya tetap utuh. Itu di wadah kami entah. Nah tak tahu ini mah lebih lah. Karena jasadnya lalaki berarti tetap jangannya binian berarti diang. Allah. Mah lebih kagum dah sidin, kagum dah asa bujur lagi sahnya aja tahu pada lalaki ya tetap utuh lalaki udah mau jadi Allah, mun lalaki Allah lah. Mun lalaki jadi Allah bisa mah nak mana aja nak sana. Nah itu untungnya orang alim lah. Jadi kajian kita malam hari ini intinya menyemangati dulu, menyemangati kita berataan untuk cangkal mengaji ilmu agama. Nah kita masih panjang pembahasan kita mengenai padilat-padilat ilmu, insyaallah kita bahas pada kesempatan yang akan datang insyaallah.